kabadena orang di kampung lah mulai rusuh bapasan orang kabadan diri orang di rantau ndak boleh pulang kami di rantau baitu puluh raso bapisah badan jonyao kama di bawah badan den naiko orang di kampung indak manarimo Jano iko kami di rantau baitu raso bapisah badan jonyao kama di bawah badan den naiko orang di kampung indak manarimo